Паллӑ художник, Чӑваш патшалӑх символӗсен авторӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитет. Унӑн тӑван Красноармейски районӗнче вара 2016 ҫула Элли Юрьев ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Вӑл чаплӑ уявпа ыран уҫӑлать. Чӑваш Республикин тата Шупашкар хулин гербӗпе ялавӗн авторӗ Элли Юрьев пиртен уйрӑлса кайни 15 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ ӳнерҫӗ Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗре Михаил Юрьев поэт ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Художник ячӗпе халӗ ялта музей хисепленет. Кунти халӑх сумлӑ ентешӗн ятне асра тытса сума суса пурӑнать. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршывшӑн усӑллӑ пулма вӗрентет. Музейра тӑтӑшах шкул ачисем, район хӑнисем пулаҫҫӗ. Уява кунта уйрӑмах тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Элли Михайлович Юрьев ячӗпе хисепленсе тӑракан музейра тӗрлӗ пӳлӗмсене сӑн-сӑпат кӗртрӗмӗр. Элли Михайлович Юрьев пӳлӗмне капӑрлатрӑмӑр. Февраль уйӑхӗнче вара шкулта вӗренекен ачасен ӳкерчӗксен конкурсне йӗркелесшӗн. Ӑна эпир Элли Михайловичӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарса ачасем мӗнлерех кураҫҫӗ пирӗн паллӑ художника хӑйсен сӑнӗпеле, хӑйсен курӑмӗпеле. Элли Юрьев 400 ытла кӗнеке-журнал илемлетнӗ, пур ӗҫе те тӗплӗн тунӑ. Вӑл тӗрлӗ сӑрӑпа ҫеҫ мар, ӳнер ӑсталӑхӗн кӑткӑс мелӗсене туйса графика тата каллиграфи майӗпе ӗҫленӗ, типографире тӑрӑшнӑ. Тӗлӗнмелле нумай ӗҫ тунӑ вӑл. Вӑл пирӗн чӑваш гербне калемлени, калемленӗ. Пирӗн ҫакӑнта музейра тӗрлӗ-тӗрлӗ унӑн ӗҫленӗ. Унта, кунта ун картинисем те пур. Кунта унӑн графикӑпа ӗҫленӗ ӗҫӗсем те пур ҫакӑнта. Унӑн ӗҫӗ вӑл тепӗр паллӑ ӗҫ вӑл. Мунеттасем тунӑ вӑл. Вӗсен ҫавна вӑл эскизне тӑваканни вӑл пулнӑ. Элли Михайлович Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Вӑл Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ пулса тӑнӑ. Паян унпа Трак тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кӑна мар, мӗнпур чӑваш мухтанать. Красноармейски районӗнче вара сумлӑ ентешне халалланӑ ҫул шкулсемпе вулавӑшсенче тата культура ҫурчӗсенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.